ndiye tisanayambe mtsutso umenewu timafuna tiukumbutseni atsogoleri athu za malamulo a mtsutso amene mwauzidwa kale ndipo mwavomereza kuti mutsatira malamulo amenewa. Pa mtsutso umenewu tikhala tikuyang'ana madera atatu: zachuma, economy, ulamuliro wabwino, good governance, komanso kupeza thandizo lofunikira pa umoyo wa munthu, access to social services. Mtsogoleri aliyense apatsidwa mphindi ziwiri zoti apereke mawu otsekulira. Kenako tiyamba kupereka mafunso ndipo mukuyembekezeka kumayankha mafunsowa mu mphindi ziwiri zokha. Pamene pali pofunika kufunsa funso potsatira yankho lanu, muzikhala ndi mphindi imodzi yokha kuti muyankhe kapena kuyankhapo pa zomwe mnzanu wayankhula ngati pali pofunika kutero. Pamapeto pa mtsutsowu, mtsogoleri aliyense apatsidwanso mphindi ziwiri kuti alankhule mawu omaliza. Mtsogoleri aliyense adzifunsidwa mafunso motengana ndi dzina lake lomaliza kapena kuti surname. N'chifukwa chake muona kuti atsogoleri athuwa tayika mmene tayikiramu tatengera ma surname awo. Mtsutsowu uchitika mchichewa. Tsopano ndi nthawi yoti mtsutso wathu uyambe. Mmene anafotokozera mzanga Joab, tikupatseni mpata kuti mukhoza kuyankhula mawu oyamba. Mu mphindi ziwiri zokha tatiuzeni masomphenya anu pa dziko la Malawi. Chifukwa chani mukuona kuti inu ndi mtsogoleri oyenera kutsogolera dziko lino la Malawi? Tiyambe ndi inu a Joyce Banda, muli ndi mphindi ziwiri. Ndikuthokozeni Mai Leya ndipo ndithokoze onse amene abwera komanso azinzanga amene kupanga mtsutso umenewu. Ineyo ndaona kuti ndizofunikira kuti chuma cha dziko lino la Malawi tichiwunikirenso, ndipo kuti ine ndiziyenereze kukhala mtsogoleri. Chifukwa chake ndi chakuti ntchito iyi nayigwira kale, ndipo mmene ndinkabwera kuzakhala president tinali pamene tilipa. Mafuta kulibe, chuma kulibe, anthu chakudya alibe, magetsi kulibe, ndalama za forex kulibe. Ndiye ndinachita chotheka ndipo mayanga kutembenuza chuma cha dziko ili. Chifukwa chake ndikuona ngati kuti apapa I'm on familiar ground. Ineyo ndiyenera kunena kuti I am tested. I'm a tested leader. Tathokoza kwambiri a Joyce Banda. Adalitso Kabambe, muli ndi mphindi ziwiri. Amalawi anzanga, dziko la Malawi tsopano lafika poyipa kwambiri. Moyo ukuwawa, chakudya chavuta, njala yativuta kwambiri, anthu akudya chitedze, akudya nyika, chifukwa fetereza adakwera mtengo kwambiri ndipo akukwererabe. Anthu akukanika kugula fetereza. Mbewu zinakwera mtengo kwambiri zachimanga, anthu akukanika kupeza mbewu. Ulimi wativuta, nthaka yaguga, tili ndi climate change. Zakudya monga ngati dziko tikukanika kudzilimira zakudya zokwanira. Mabizinesi anthu ambiri alowa pansi, agwa, kotero kuti anyamata athu akamaliza skulu sakupeza ntchito kwina kulikonse. Zinthu zakwera kwambiri mitengo, monga la dzina la president athu pano, chilichonse chakwera paliponse. Pamene kapezedwe ka ndalama ka Malawi kachepa kwambiri, Amalawi ambiri akulira, Amalawi ambiri akuvutika, chitukuko kulibe. Chonsecho boma labwereka ndalama za nkhaninkhani zoposa 18 trillion kwacha mu zaka 5. Amangoyendayenda kumangoyendera palibe chitesa kwina kulikonse. Muzipatala mwathu kulibe mankhwala, masukulu akuapeza mwayi ndochepa, mafiza akwera, makolo akukanika kutumiza nawo ku sukulu. Misewu yathu mapotholes okhaokha, infrastructure kulibe, kunzuzu kulibe airport, ndi mavuto osiyanasiyana a dziko la Malawi.
pakufunika anthu amene akudziwa zakayendetsedwe ka chuma. Ine mwanga ndi gavana wakale komanso budget director ndi munthu amene aphunzitsa za chuma. Tathokoza kwambiri Adalitso Kapambe, 2 minutes yanu yatha. Atupele Muluzi muli ndi 2 minutes. Zikomo kwambiri. Chuma sichikuyenda bwino monga afotokoza anzanga. Katundu angokwera mtengo tsiku ndi tsiku, zimene zopangisa kuti anthu asakhale ndi ndalama kuti agule chakudya. Zinthu sizili bwino pa nkhani ya chuma. Tikudziwa kuti umphawi wakwera kwambiri. Zaka 5 zambuyomu pamayiko tikamanena kuti kusauka tinali pa 50%, anthu osaukitsitsa mdziko muno. Chaka chino tikuthamangira 80%, imene atanthauza a World Bank. Tikudziwa kuti chumachi kuti chikonzedwe pakufunika utsogoleri. Choyambirira ndikuthana ndi katangale, chifukwa zimene zapangitsa kuti chikhulupiriro chitayike mdziko muno, makamaka anzathu amene amatithandiza ndalama, madonors, ndi nkhani ya katangale. Tiyenera kukhonza nkhani ya katangale. Komanso pakufunika utsogoleri, leadership, kuonetsetsa kuti anthu akhale ndi chakudya, anthu akhale ndi ndalama mthumba. Tionetsetse kuti tikupereka kachitidwe katsopano. Monga mukudziwa kuti ine ndine mtsogoleri amene ndi wa generation yatsopano, amene tikudziwa kuti kuzosintha dziko lathuli. Ndayima pano ndi plan yonetsetsa kuti tikhonze chuma chathu. Plan yonetsetsa kuti amalawi Atupele Muluzi mwatsala ndi 26 seconds. ndi chakudya ku nyumba. Ine ndikudziwa kuti tikhala tikulankhula za plan imeneyi pa mtsutso umenewo. Ndikuthokozeni kwambiri. Zikomo. Tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Tiyambe mafunso athu madzulo ano. Tiyamba ndi nkhani ya za chuma kapena kuti economy. Chuma cha dziko lino chimadalira ulimi, ndipo tiona kuti achinyamata akusowa ntchito. Tikuyankhula pano theka la achinyamata pakati pa zaka za 18 ndi 35 akusowa ntchito, pomwe 3% yokha ndi omwe ali pa ntchito zokhazikika. 5% amachita maganyu malingana ndi kafukufuku wa Afrobarometer wa 2024, ndipo amalawi opitirira theka ali pa umphawi wa dzaoneni. Ripoti la World Bank la 2020 lidanena zimenezi. Ndiye nkhani ya zachuma ndiyofunika kuti inu mudati mwapatsidwa mwayi wotsogolera kapena kuyendetsa dziko lino mudzawunikirepo bwino lomwe. Tinafuna poyamba mutiuze kuti m'masiku 100 oyambirira mudzachita chani kuonetsetsa kuti kwacha ndiyokhazikika komanso katundu asamakwerekwere mtengo. Ndipo yamba tinamba ndi Dr. Joyce Panda, pano tiyambira ndi Atupele Muluzi, kenako timva kuchokera kwa Akapambe, kenako Dr. Joyce Panda. Muli ndi 2 minutes. Atupele Muluzi, mudzachita chiyani m'masiku 100 oyambirira? Chimene chopangisa kuti katundu azingokwera mtengo tsiku ndi tsiku ndi ndalama yakunja ikusowa. Monga mukudziwa kuti iti ndi official exchange rate 1750 mabanki, koma tikapita pansika tikuona kuti imene ndi 4400 pa black market. Izi zimene zikupangitsa kuti katundu azikhala kukwera mtengo tsiku ndi tsiku. Nde choyambirira ndi kukhonza exchange rate yathu. Ife tipanga liberalize exchange rate tsiku loyambirira. Liberalization utanthauza kuti exchange rate yathu osati devaluation yayi. Liberalizing kuonetsetsa kuti exchange rate ikuyenda by economics through market forces, supply and demand, kuonetsetsa kuti tupanga abolish the peg. Iziso tipangaso kuonetsetsa kuti prioritization in drama za foreign exchange, drama za kunja, tipititsa kuma sectors amene akubweretsa drama ya kunja. Titetsa kukula magalimoto anyuwani,
tionesanso kuti pali zinthu zina siyenera kuti tizigula monga ndipereke chitsanzo pakali pano tikugula cement kuchokera kunja pamene tikudziwa kuti tili ndi makampani mdziko muno amene akupanga cement. So chiwayambirira ndi kukonza exchange rate, the exchange rate, liberalizing the exchange rate, abolishing the peg, kuonetsetsa kuti the economy realigns to make sure kuti tikoza kubweretsa economic growth through innovation. But the first thing we must do in the first 100 days ni kuonetsetsa kuti tikukonza nkhani yosowa ndalama yakunja imene ithandize kupanga stabilize the exchange rate komanso kuti ndalama zimangokwera pa market pathu. Pamene tikachoka pamenepo ndi pamene tiyang'aneno ma sectors onetsetsa kuti tapanga stabilize economy, tikuyang'ana innovation, tibweretse kachitidwe katsopano kuti chuma chathu chipite patsogolo. Zikomo kwambiri. Tilinso ndi mafunso ena otsatira, ndiye musataye mtima kwenikweni tikupatsani mpata kuti mutilongosolere ziwiri zitatu, koma ndinafuna pano tipite kwa Dr. Kabambe kuti nanunso mutilongosolere funso ndi lomwe lija 2 minutes. Nkhani ya kasinthidwe ka ndalama zathu ndi zakunja ndi nkhani yokhudza kuti kodi ifeyo timatulutsa kunja katundu ochuluka bwanji, timayitanitsa katundu wambiri bwanji kuchokera kunja. Amene amatipangira ndalama zakunja dziko lino ndali mafodya ati nda sugar, komano amene amagula zinthu zambiri kunja ndi boma. Boma ndimene magula zinthu zambiri kunja, limabwereka ndalama m'mabanki ndikumakagulira magalimoto odula, kumayendera kupitira kunja dziko lomwe lino kupanga zosiyanasiyana zimene akugwiritsa ntchito. 70% ya government expenditure imalowera kugulira zinthu zakunja. Mu 100 days oyambirira ife tikangula mboma UDM tsiku lomwelo tikusinthiratu budget ya boma ndi cholinga chona kuti tichotse ndi kuchepetseratu zinthu zimene boma lamala limagula kuchokera kunja. Ndiye kuti madollars ochepa amene tili nawo tapeza kuchokera kuti sugar ndi fodya afanane ndi madollars amene industry ingafune kuyitanitsa zinthu zakunja kunja. Zikatero ndiye kuti ndalama yakwacha ibwerera bwinobwino kukhala yokhazikika. Ikakhazikika ngati tikutulutsa zambiri kunja ndiye kuti ndalama yakwacha ikhazikika tikhani ma reserves ochuluka. Ife sizapanga devalue yayi, sitikupanga devalue koma tikudzakonza kuti tichepetse zimene boma limagwiritsa ntchito. Tikatero tike 500 billion kwacha ku migodi, 500 billion kwacha ku ulimi, 500 billion kwacha ku mining, ku manufacturing, 500 billion kwacha tourism. Ma sectors 4 amenewa tikakandalama zimene 100 days yomweyo tikamakonza sa budget yathu zithandizira kuti ndalama zakunja ziyambe kupezeka zambiri. Ndiye kuti takonza nkhani ya forex, ma reserves komanso ya ntchito za chinyamata dziko lino. Zikomo kwambiri Dr. Kabambe. Timve kuchokera kwa Dr. Joyce Banda 2 minutes. Izizi tinazichita kale, tinalipeza dziko lili apa powawapa. Zimene takonza ife ndisakuti choyambirira kuyang'ana kwacha yathu, exchange rate yathu igwirizane ndi mmene ilili realistically, osakhala za fake chifukwa chakuti ku black market kuli mtengo wina komanso ku banki kuli mtengo wina. Ife maganizo athu ndionena kuti tichite kaye chotheka. Manifesto yathu tayigawa pawiri, tagawa ina imene tikuyitchula kuti quick fix, tione kuti anthu pakali pano mavuto amene akumana nawo m'mabanja tipange bwanji kuti achepe. Ndiye tagwirizana kuti mabanja muja mulowe ndalama, kuti mulowe ndalama mabanja muja. Mukalowa ndalama anthu atha kugula sopano chakudya kumalowa nyumba muja. Ifeyo inflation imene yakwera kukafika almost 30% imakhala influenced ndi kusowa kwa chakudya pakhomo. Maganizo athu ndionena kuti tikathandiza anthu kukhala ndi ndalama pakhomo by establishing imene tikutchula kuti cash for work. Tinapanga kale 2012 anthu agwire maganyu ndalama zilowe nyumba. Kachiwiri tisonkhanise chakudya chogawa kwa anthu chifukwa pakali pano njala imene itibwere ikhala yoopsa kuposa iyi. Chachitatu taganiza kuti ifeyo tipitirize ndi kumanga nyumba zimene takhala tikumanga m'mizimu. We are going to build 1 million houses. Tikamamanga 1 million houses is creating employment ya maganyo yokuti anthu apita akakagwira kumene kuja. Usually tikamamanga 10 houses pamapezeka kuti pali anthu akugwira ganyo pamene paja. Komanso chomaliza tipeze njira yopangira yotsitsira mitengo ya katundu. Tathokoza kwambiri Dr. Joyce Banda.
Leya. Kuchokera pa mfundo zimene mwafotokoza zokhazikitsira ndalama yakwacha, dziko lino lakhala likuvutika ndi ngongole. Tikukamba pano lili ndi ngongole yopitirira 20 trillion kwacha. Mudzatani Amalawi atawukondani pa 16 September pano kuonetsetsa kuti dziko lino sili kubwereka ndalama komanso mukukwanitsa kupereka ngongole zimenezi. Tiyambe ndi a Joyce Banda. choyambirira kwenikweni kuti tibwezerese ifeyo chuma chathu ndiye kuti tipange imene pachizungu timati austerity measures, austerity plan yosonyeza kuti tikuzimana kuti ifeyo tikapeza ndalama zija osamwaza ndalamazi muziko muno meti kuonera inafe zilipo zambiri ndipo tikuziwa kuti titasonkhanisa zimene zija ziyachitanso encourage anzathu kuti angatithandize. Ifeyo tikufuna kuti tifike pa stage yokuti anyamata athu apeze zintchito, azimayi athu apeze chochita, kupitiriza ntchito ija ndanena yomanga zinyumba 1 million countrywide, azimayi tiapase maluso skills, azipanga zinthu pakomo cottage industry, achinyamata athu azipanga cottage industry pakomo, kwathandizaso kupeza zinthu ngati rural transportation, njinga za moto zija tinapasa kale, kupitiriza imeneyo, komanso kutsegula a youth center in every district. Mwina tikumayichula kuti resource center kumene tingathandiza anyamata athu kuchita digitalize. Komanso pano ndayimira pano takhonza zintchito zoti achinyamata athu amene akungoyendayenda muno sangapeze ntchito azipita kunja kukapeza ntchito. Pa center pamenepa ndi pamene pati pakhale pamajiga poti aziphunzisana e-commerce, pamene ati aziphunzisana kupasidwa ma iPad, kuti aziphunzisana using computer and internet, kuti azipeza zintchito zokunja zija. Koma zintchito zopita kunja iwo mmene amapitira anthu kale kuteba zimenezo ife tazipeza kale ntchito zokuti anyamata athu akhoza kutuluka kukagwira ntchito kunja. Ndimafuna tisanachoke pa nkhani imeneyi Dr. Joyce Banda mutifotokozere bwinobwino kuti mfundo izi mwatchulazi zatithandizira bwanji kuti dziko lino sili kubwereka ndalama zambiri kuchokera kunja, komanso ngati boma mukukwanitsa kubweza ndalama zimenezi. Kwina kubwereka ndalama mukaonesesa akunena kuti 20 years before 2020 tinabwereka ndalama, ndipo zimene tabwereka kuyambira 2020 kuzafika pano zikuposa zaka zonse 20 zambuyozo. Zina zimangokhala leadership, zimafudika kuti zimatengera iwe amene uli sogoleri kuzimana kuupeza mtima. Sizoona zoti boma ingagule mmene tilili pano magali moto 100, sizoona kuti mmene tilili pano ndalama zingakhale zikungogawidwa kwa wina aliyense. Zimene zitachita control zikhoza kuthandiza chifukwa mu 2012 ife tinalanda magali moto aliyense anasala ndi imodzi. Austerity measures ndipo usogoleri ndi pamene umaonekera ife umayamba kuzimana ndi iweyo. Mukayamba kusonkhanisa ndalama zimene zija zimapezeka kuti you don't need kubwereka kwina, mukhala nazo chifukwa aliyense amene amapanga geni ngakhala azimayi akumuzi azibambo akumuzi amene akutimvesera pano imapezeka kuti ndi zolowa ndi zotuluka. Ndiye zolowa zizikhala zambiri, zotuluka zizikhala zochepa. Ngati zikuchuluka zotuluka mukungogawana kwambiri zimavuta Joyce Banda, nthawi yanu yatha. Adalitsoka Bambe, timafuna tidziwe kuti inu mutasankhidwa pa 16 September lapano ngati mtsogoleri wa dziko lino la Malawi, mudzatani poonetsetsa kuti dziko lino sili kubwereka kwambiri ndalama ndipo likukwanitsa kubweza ngongole. Muli ndi mphindi ziwiri. Ngongole ndi poison mu economy ina iliyonse. Mukamabwereka ngongole makamaka m'mabanki a dziko nkumazipititsa kuboma, ndiye kuti amakampani onse mwapha, ntchito zawo sizichitika, salemba anthu ntchito, sapanga katundu, chuma cha dziko chimagwa monga dzagwera zaka 5 izi. Komanso mukabwereka ndalama zija ndikugulira zinthu zakunja chifukwa 70% mmagulira zinthu zakunja, ndalama zakunja nazonso zimatha mdziko, ndalama imaluza mphamvu, chuma chonse cha dziko chimagwa. Ndiye vuto lake. Ine nkanakonda achakwera kadakhala pano atiyankhira auza Malawi nchifukwa chani mu zaka 5 abwereka 17 trillion kwacha,
pamene alibe choti aonetsa Malawi ndalamazo zapita kuti ife a UTM tikalamboma choyambira tisapanga forensic audit ya 17 trillion kwa jameneyi tilondoloze amapanga nazo chani zinapita kuti mbali yanga imaifa ndifotokoze ife a UTM tikaloso mboma ndionera kuti ifeyo tidzaonetsetsa tachepetsa kwambiri ndalama zaboma sitidzabwerekanso ku mabanki tidzasiya ndalama za mabanki pension funds nazotero ama private sector agwiritse ntchito alimbikitse business awo ifeyo tidzayikaso ndalama kwambiri kukonzanso ntchito za ulimi ntchito za migodi ntchito zokopa alendo ntchito za mafakitare ndi cholinga revenue ya boma revenue base idzakule kwambiri ikakula kwambiri revenue base ija tidzatha kukonza ntchito za masukulu kukonzera misewu kukonzera zipatala ndi zina zotero nde ife sitidzabwereka ndalama tidzachepetsa kwambiri ndalama zisizabwereka mama kati tidzabweza ndalama zija ndi mmene tingathe kukonzera chuma chathu cha dziko lino ndi pongobwerera mmene munafotokozera mfundo zanu poyambirira munakamba kuti muzayika 500 billion munachita ma 500 billion angapo mu ntchito zosiyanasiyana apa mukuti simuzabwereka kwambiri ndalama the first 100 days timafuna mutiuze kuti ndalama zimenezi mukuzitchula apa ma 5 billion kupita ku nthambi zosiyanasiyana za migodi muzazitenga kuti muli ndi a minute kuti monga ine ndakhalapo budget director wa dziko lino komanso monga ndakhalapo governor wa Reserve Bank ya Malawi timati zero budgeting zero based budget ya dziko tizayiphwasulanso nkuyambiranso budget line yoyambirira ndiyoyika 100 billion kwacha ku console iliyonse ya dziko lino budget yachiwiri 500 billion kwacha ku agriculture budget yachitatu 500 billion kwacha ku migodi budget yachinayi 500 billion kwacha ku zamafakitare budget yachisanu 500 billion kwacha kuzokopa alendo tikatero zina zonse zabwera patsogolopo IMRA pano amatolera pafupifupi 4 trillion kwacha mukatenga zimene nazo it's about 4.9 trillion kwacha komano budget ya chaka chino it's about 8.2 trillion kwacha budget yathu it's balanced yokwana bwino investment oriented yoti zathandiza dziko lino ipite patsogolo much better tathokoza kwambiri tibwerenso kwa inu posachedwa apa atupere muluzi timafuna tidziwe kuti muzatani poonetsetsa kuti dziko lino silikubwereka ndalama zambiri kuchokera kunja komanso mukwanitsa kubweza ngongole zimenezi ndikoze kunena kuti sitikudziwa state ya economy amene titenge boma pa 16 September tipeza kuti ndalama kulibe mwakamba kuti 20 trillion half of that external debt inayo domestic debt komanso public debt yathu ndalama za ngongole zathuzi zapangisa kuti pa Chingereza mati debt to GDP ratio ifika about 88% almost 90% zikutanthauza kuti chuma chathu chasokonekera that is almost debt distress nde choyambirira mmene ife tichite takhala ndi business first plan chifukwa tikudziwa kuti pakali pano even the donor assistance amene awatithandiza ndalama ochokera kunja achepesa chaka chino ndi half 50% pali gap palinso gap ina yayikulu imene ikudza trade deficit yathu ndalama imene timagwirisira ntchito kuti titenge katundu kunja ndi 3.2 billion kwacha pa chaka tikupanga mdziko muno 1 billion yokha pali deficit ya 2.2 billion kuti ndalama zimene zizichokera kuti ndiye chifukwa chake choyambirira ndikuonetsetsa kuti one confidence international confidence investor confidence akhale ndi chikhulupiriro ndi mtsogoleri amene akubwera pakhale mtsogoleri amene alibe mbiri yakatangale pabwere boma imene ionetsetse kuti ikuthetsa kandangale chifukwa chimene chaononga kwambiri ndi confidence yathu mdziko muno chinthu china chimene tichite ndikupanga plan kunena kuti ndalama zimene zichokere kunja zimene tiyenera kubweretsa kuti chiyendetse chuma chiyenera kuchokera ku private sector business first madonors athu akunena kuti iwo akufika nokumapeto kuti azithandiza chizithandizo ndikuti ifeyo focus yathu ni investment innovation and trade focus yathu ikhala business and business imakonda predictability business imakonda environment yabwino notsogoleri wabwino the first thing we're going to do ndikubweretsa confidence chabwino nafuna tilowere ku nkhani ina yokhudzana ndi zachuma yomweyi
koma kutsatira zimene anthu ena akhala akukamba okhudzana ndi mabungwe aja a IMF ndi World Bank amene akhala akutithandiza munjira zosiyanasiyana kwa zaka zambiri, koma anthu ena akhala akudandaula komanso kudzudzula kunena kuti mabungwe amenewa mfundo zawo si zabwino makamaka ku mayiko ngati athu osauka kwambiri, third world countries kuphatikizaponso lino la Malawi, akuti mfundo zawo kuti they are neoliberal economic policies. Ndipo ena akhala akunena kuti akuluakulu bwanji tithane nazo tisiyane nawo amenewa a IMF a World Bank tizichita zinthu munjira ina. Poyamba ndinafuna ndingomva maganizo anu just for 30 seconds kuti mukuganiza bwanji pa maganizo amenewa. Tiyamba kumeneko ndinuyo amuluzi kenako Dr. Kabambe kenako Dr. Panda mwachidule chabe kaye kuti inuyo maganizo anu ndi otani pa nkhani zimenezi. 30 seconds. Mene zililimu pakali pano IMF program palibe, World Bank nayonso sikupereka ndalama amene kuzamadikira IMF ndimene imapereka signal to international lenders. Koma pamene tili be IMF pakali pano economy yathu ikuyenda bwanji sizikuyenda, kutanthauza kuti taonetsa poyera kuti sitingathe kuyendetsa patoka pakali pano. Pafunika kuchitika zinthu zina kuti tisafike stage kuti sitikufunanso IMF kapena international IMF ndi World Bank. We have no choice. Chabwino. Dr. Kabambe 30 seconds. Ine ndagwira ndi IMF kwa zaka 25 zanga za public life. IMF amakhala ngati dokotala amene akuwuza kuti iweyo uli ndi BP, mafuta a BP, ndiye usadye nyama. Ukamadya nyama amatha kukusiya kuti zikusokonekere. IMF are there to help mamaiko ona osadzikula pansi akhale ndondomeko zoyenera zoyendetsera chuma. IMF ndofunikira kwambiri kuno kudziko la Malawi. Dr. Panda 30 seconds. Sizingatheke kuti IMF ndi World Bank tisagwire nawo ntchito. Ifeyo maganizo athu ndionena kuti manifesto yathu yatinanena kuti tayigawa pawiri, kwina kuli migodi, kuli magesi, kuli ulimi, kuli tourism and private sector development. Zimene ziyakuti zitheke kuti tisunthe zifike poti pangira ndalama zokwanira kuyendetsera dziko lino kweza ngongole. Palibe njira ina koma kugwira ntchito ndi IMF ndi World Bank poyenda chitsogolo kukhonza paja panasokonekera paja. Tsopano tibwereranso kwa atupere muluzi, mudzateteza bwanji anthu ovutika kwambiri pamene mukukwaniritsa mfundo za IMF ndi World Bank? Mwina anthu ena akumaganiza zoti IMF ndi World Bank sikutithandiza fa kuona kuti kuyambira pamene tinayamba kugwira ntchito ndi mabungwe amenewa miyoyo ya Malawi ikungopita akuvutikabe komanso chuma chikuoneka kuti sichikusuntha kwenikweni. Kusonyeza kuti pali china chake chimene chikuyenera kuchitika. Ndiye ndikupatsani tsopano 2 minutes kuti mulongosole mmene mungadzaonetsere kuti IMF ndi World Bank mwanena kuti silingasiye kugwira nayo ntchito komabe anthu akuvutika miyoyo yawo sikusintha. Titani kuti zinthu zonsezi ziziyenda bwino mudziko muno. 2 minutes. Ndikudziwa kuti ena maganizo kuti mavuto amene tikuwapezawa akuchokera chifukwa cha IMF kapena World Bank, koma mavuto amene wakubera chifukwa cha utsogoleri wathu mmene tikuyendetsera chuma chathu. Ndikudziwanso kuti pakakhala ma reforms amathanso kupweteka anthu akumudzi. Ndi chifukwa chake mu business first plan yathu ya 100 days pamene tupanga reform tayikaso ndondomeko kuti titeteze anthu athu m'midzimu kuti akhale ndi chakudya, akhale ndi fetereza. Mukudziwa kuti nthawi yathu ya UDF magawo fetereza ndi mbewu ulere ngati starter pack. Ife tifuna tibwezerese starter pack imeneyo kuteteza miyoyo ya anthu m'midzimu. Chifukwa ma reforms yes nzoona akabwera ma reforms amapanga effect anthu amakamaka anthu osowa akumudzi. Koma mmene zafikamo mdziko muno poverty level yathu yafika 80%. Umphawi walowa kwambiri midzimu. Zinthu zizikuina chuma chasokonekera. Zambiri sizikuoneka pano koma ndikhulupirira kuti miyezi ikubwerayi ndi pamene mudziwa kuti chuma chasokonekeratu. Ifake tunena kuti payenera ndithu pakhale ndondomeko zobweretsa confidence, chikhulupiriro makamaka ma international partners athu ngati IMF, World Bank ndi ma lenders ena. Chinanso pafunika confidence private sector. Chifukwa tikudziwa kuti maiko amene amatithandiza ndalama akuchepetsa chithandizo. Chaka chino ndafotokoza kuti half ya ndalama imene amathandiza dziko la Malawi saisipitirira. Kutanthauza kuti we now need to look at private sector
ngati area yobweretsa growth, kubweretsa ntchito, komanso kuti chuma chathu chipite patsogolo. And private sector imafuna confidence, imafuna predictability. Njiraso ina to boost the economy, tupanga innovate, komanso ndi miyala critical minerals ndi fotokozabe ifika yukuta imene tikudziwa kuti ikozobweretsa ndalama kuti zilowe muno Manzanga. 30 seconds kwa inuyo Muluzi, ndibwerekere chitsanzo imene anapereka Dr. Kapambe kuti mabungwe awo ali ngati dokotala amene amakuwuza kuti ukapitiriza kudya nyama iyi ufa nayo chifukwa ndi imene ikudwetsa matenda awo. Now IMF ndi World Bank zakhala kuno ku Malawi nthawi yonseyi zakhala zikutiuza panganizi. Ife tikudyabe nyama imene dokotala chakutiletsayo, ndiye ndikufuna zoti in 30 seconds mudzachita chiyani kuti tiyambe kutsatira zimene dokotalayo akutiuzazo chifukwa clearly zimenezo zakhala sakuchitika. In 30 seconds. Yeah, futika utsogoleli, it's about leadership. And nitokoze kuti I was able to, Honorable President Joyce Banda anapanga point economic planning minister. I was very happy to work with her. Entire manager ngati economic planning team. Iwo entire manager dinagora nchito limodzi. This all take and zimafunika utsogoleli. It's about decisive leadership, making decisions early, and my decisions amene ayenera kuti atsatiridwe. Chabwino tibwere kwa Dr. Kapambe funso ndi lomwe lija in 2 minutes mudzateteza bwanji anthu ovutika kwambiri pamene mukukwanitsanso mfundo za IMF ndi World Bank. Ndiperekeso chitsanzo china chonena kuti IMF ali ngati dokotala amene akumuuza munthu ali ndi vuto la liver, mowa ukumwawu ukuononga liver yako ufa. Nde ifeyo pakati posepa takhala anthu osamva, utsogoleri wosamva. Kuyambira 1994 pamene ndalama yathu inali 1 kwacha equals $1. Tikadakhala timamvera uphungu wa IMF bwino bwezi ndalama yathu idakalibe 1 kwacha $20 mpaka na lero. Lero yafika 1 kwacha equals 1,700 kwacha equals 5,000 kwacha black market. Kusamva liver yathu yaonongeka tikufa. Amazunzika zikatero ndi anthu osaukawo. Lero tikunena kuti 75% ya Malawi ngosauka. Chaka ndi chaka tikusowa zakudya. Fetereza uja nali pa 6 kwacha 1994. Fetereza uja lero wafika 158,000 kwacha. Anthu akandika kugula fetereza. Chimanga timagula bwino bwino 1994. Lero chimanga sitingati kugula. Mavuto okaoka ukapanda kumvera dokotala. Zotsatira zake ndi zimene zikusamva azitsogoleri athu ndi mavuto athu. Tikupweteka nazo anthu. Tikufunika chumachi tichikonsenso bwino timvere uphungu wa IMF wonena kuti simungathe kumangokhala moyo mangokhalira katapira mufa nazo ndi katapirazo. Tafikano pa stage imeneyo Malawi tavutika kuopsa. Tikufunika tiyambirenso kukonza chuma chathu, titsate discipline. Kodi tikupeza ndalama zingati, tingagwise ntchito ndalama zingati, tingachepetse bwanji ngongole zathuzi, tingayike bwanji ma business ena kuti atithandize kubwisa ndalama zambiri, chuma chathu no moyo wathu pili patsogolo, anthu apeze ntchito, umoyo amalokhala bwino. Imeneyo ndi ndondomeko yofunikira kwambiri. 30 seconds to you Dr. Kapambe. Mwatsindika kuti kusamva. Koma pamene sindikupetsa ndi pakuti kusamva kumene kutidza kuthetsa bwanji chifukwa clearly anthu akhala akuchita kusamverako ndipo tafika pamene tili pano. Muluzi anena kuti utsogoleri sindikudziwa ngati inu mungawunikirepo pa nkhani imeneyi kuti tidzatani kuti kusamvako kudzathe. Anthu akamatiuza kuti tasiyani izi ngati dziko tizichitadi. And inuyo mwakhalako mboma kugwira ntchito m'maudindo osiyanasiyana ndikupetu mwakhala kufupi ndi mfundo zimene zimapangidwazo ndipo mukudziwa ifo imene chimangisa kuti anthu asamamve mabungwe ngati amenewa akamatiuza kuti chitani izi tidzatani. 30 seconds. Take example hapa ya High Excellency Joyce Banda adamvera ulangizi and zinthu zinayamba kukonzeka zimene zimaonongeka. Anthu akakhala ndi leadership imene ifuna imvere malangizo zinthu zikhala bwinobwino. Ku China adanena kuti sitifuna IMF koma tipanga zolondola. We don't need somebody to tell us kusamwe mowa ine sinimwa mwafu mwandoipa. Ife tikakhala zitsogolo odziwa zochitikazo akuchita zoyenerazo chuma chathu tsikula tupita patsogolo tisankhe chaka chino atsogoleri otakhoza panga zolondola zimwambiri. Dr. Joyce Banda 2 minutes kwa inu funso ndi lomwe lija. Loti bwanji. Mudzateteza bwanji anthu ovutika kwambiri pamene mukukwaniritsa mfundo za IMF ndi World Bank tiyambire pamenepo. Ine pamene ndinkakhala president 2012
a IMF atachoka muziko muno atanyanyala mmene anenera Dr. Kabambi ndipo chuma cha dziko lino chitakwera ndi 3.5%. Anthu akugona filling station chakudya palibe. Pamene ndinabwera ine pozindikira kuti ndi chifukwa chakuti tinasemphana ndi IMF. Ndinapanga ulendo kukakhala nawo IMF. Ndikuwauza kuti zimene akufuna kuti ife tipange andiuze. Atandiuza zimenezo ndinayesesanso kuchita chotheka kuti pamene tikuchita implement zimene anena IMF pakhale cushion tipeze ndalama zina zoti anthu m'mizi mwasazindikire ndipo asadandaule. China chimene chimativuta sogoleri ndikusachita engage anthu amalawi. Muyenera kuwauza amalawi achaziziwa kuti ifeyo tikudusa apapa akapanga izi ndi izi zitheka. Ndiye ku IMF kuchata ndiuza zoti tichite titachita ndikupezanso ndalama zochita cushion kuti anthu asapotike. Imene tikuinena kuti cash for work imene tayilembanso pano program yathu tinayichitanso implement that time. Ndiye kuti ku anthu akugwira maganyu ife tikuchita reform. Ndipo the economic recovery plan imene tinachita implement 2012 poichita draw tinachita include it was an all inclusive plan yoti tinakhala ndi mafumu civil society aboma ndi aliyense kuti plan ija anthu amvesese kuti ndi yawo. Ndiye zimene akunena apa mmene anene Dr. Kabambi zimafunika kumvera zimene akufuna anthu aja ndiye zimatheka. Ndipo chama cha dziko lino chinazakwera ndi 6.2% by 2013 posatira zimene ananena IMF. So it's not all doom. Zimatheka kukhalapo zina zoti mukamvera mukagwira bwinobwino iwenso ukasamalira kukhala decisive ngati sogoleri mmene anenerazi chimwera ngawa zimazathekadi kutembenuza chuma cha dziko. Tikupitirira nkhani ya zachuma. Ilipita kwa ino atupere muluzi mwakamba zokuti vuto si IMF koma utsogoleri. Ndi 44% pano tikukamba pano amalawi akumva ululu. Timafuna mutiyankhe mwachindunji komanso momveka bwino kuti inu vuto mukuliona kuti ndi chani kuti amalawi azivutikabe mpaka lero chifukwa cha utsogoleri osamvera IMF komanso vuto kwenikweni lili pati kuti amalawi azipitira kuvutika pakadali pano ndi 44. Kuononga drama kumayenda kumagula zinthu zosayenera. The other nkhani ya Katangale ndi imene yaononga mbiri ya dziko lino makamaka so kuma iko amene amatithandiza drama. Ndi chifukwa chake tikudziwa kuti pakali pano pali ndithu gap yayikulu pamene tiyenda kulongosola kuti drama zichokera kuti pamene half za drama za madonors athu zachoka tikudziwanso kuti so paliso gap yayikulu pa drama zimene tiyenda kutolera kuti tiyendese chuma chathu cha dziko lino. Ndikukhulupirira kuti vuto lalikulu ndi mismanagement utsogoleri amene sukudziwa bwinobwino ilibe plan bwinobwino kuyendetsetsa chuma kuonetsetsa kuti chuma chikupita patsogolo ndalama zikubwera and chuma chipita patsogolo ndi private sector. Private sector ndi imene imabweretsa chuma ndi imene imapanga chuma. Private sector ndi imene so imalemba ntchito. Ndi ma policies amene akufunika ndondomeko zikufunika ndikuonetsetsa kuti the pro private sector. Tathokoza kwambiri. Tipite pa nkhani ina tidakali pa nkhani za chumapo. Boma lanu lidzatani posintha chuma cha dziko lino kuchoka pongodalira ulimi ndi kulimbikitsa ntchito za mafakitale mogwirizana ndi masomphenya a Malawi 2063 mmene tinafotokozera muja kuti dziko lino kwambiri limadalira chuma chake pa nkhani za ulimi. Dr. Joyce Banda. Mu 2012 titakumana kumangochi tinachita draw economic recovery plan. Ndipo mapulani ambiri amaboma ina akuberanso that economic recovery plan. Mmene muja munali ma sector 5 amene tinasankha migodi, ulimi, magesi, tourism komanso misewu. Ndiye ife aboma yathu tinapanga kauniuni muziko lino kuti tiziwe kuti kodi pansi pali chani. What do we have in terms of natural resources, how much, where. Ndiye ife tabizindikira panopo
ndinali ndi meeting last week ndi World Bank pamene amandiuza kuti mukuzindikira kuti ndinu anthu olemera kwambiri tili ndi chuma chambiri chokuti titakhala kuti ndi usogoleri wotheka wa serious decisive aggressive kuganizira anthu mwafunsafunso inuyo kuti anthu akuvutika kwambiri koma we don't need to suffer chifukwa sife osauka yayi ndiye kuchita exploit zathu miyala yathu migodi yathu tikoza kutembenuza chuma cha dziko litu pa nthawi yochepa koma in the meantime zisanafike zimenezo mwadandaula kuti anthu akuvutika tipeze njira zokuti anthu apeze ndalama m'makomo mwawo ndiye ndizijandanena zija za cash transfer zijandanena zija zomanga nyumba m'mizimu anthu kumapanga magayi kumamangirana zinyumba zijandanena zija zosonkhanisa chimanga kwagayira anthu kuti pakali pano pamene moto ukuyaka chonchi tikutembenuza chuma chija moto uzime komanso zimafunikira kuti nthawi ngati imeneyi tipeze njira zosisira mitengo ya katundu amene akugula anthu ndizosavuta pali njira zoti tikhoza kuchita kuti mitengo isike chifukwa ndiye vuto lili kunjako kwambiri ndi lack of access to basic needs. Tathokoza kwambiri Dr. Joyce Panda.